Kua kōmanawa ake he whakapae e pā ana ki te take i kore ai i whakahouhia ake te tūranga o te toihau o mua o Te Ohu Kaimoana, arā te tūranga o Ngāhiwi Tōmoana. Ko ia te heamana o mua o Te Ohu Kaimoana. Kāore i tautokohia kia tū tonu e te kāwai taumata. Engari he uruhau tōna hanga i te hui ika Māori i te rangi nei. I better go back to my seat while I can still see it. Kua tae mai he reta ki a mātou e whakamārama ana i ngā take, tērā pea kāore i whakahouhia tana tūranga. Ko te Umanga Hao Ika o Aotearoa tētahi o ngā rōpū kei raro i Te Ohu Kaimoana. Nā rātou tēnei reta i tuhi ki Te Ohu Kaimoana. He nui ngā whakapae mō ngā mahi a Ngāhiwi Tomoana. Pēnei i te kore whai a Tomoana i ngā tikanga pai hei heamana mō te kōmihana. Tae atu ki ō rātou āwangawanga mō āna mahi whakaiti i te mana o te kōmihana me AFL. Me te whakapae e kore e taea e Tomoana āna mahi te whakatutuki pai. E meatia ana i tae huna atu tēnei reta ki ngā māngai o Te Kāwai Taumata, te hunga tohu māngai ki runga i te kōmihana. E ai ki tētahi puna kōrero tata ki Te Ohu Kaimoana, ko te pukuriri o te poari o AFL ki ngā mahi a Ngāhiwi Tomoana te take, kāore ia i tohu anō ki te kōmihana. Kei te raruraru ahau mō ka mahi, ka mahi te mahi hurihuri i roto o te kauae taumata me te kamupene o Aotearoa. Koinei noa tā Tōmoana ki a mātou. Ka piki te rā, ka heke te rā, whakatoa te rā, ā, ko tēn, ko taku mahi, mahi tōrangapū. I te pānuitanga tuatahi mai o tēnei take i te rua wiki ki muri nei, kāore te kāwai taumata i kaha ki te kōrero. Heoi ko tā rātou, kua pau te wā kia ngāhiwi Tomoana. Jasmine Pearson, Te Karere.